Grow – Song of the Evertree. Gra wydana 16 listopada 2021 przez producenta Prideful Slot. Grę można kupić za 104 zł na Steamie, a na GG Deals z keyshopowych stron można znaleźć oferty od około 4 zł. Czy gra jest warta swojej ceny? Czy gra, która wygląda trochę jak wyciągnięta z baśni, może być ciekawa? Czy druga gra stworzona przez to studio udała się? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony Kariot i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj wrażenia z gry. Z gry, którą znalazłem kiedyś na Steamie, jak przeglądałem sobie jakieś nowe lub ciekawe tytuły i trafiłem na gierkę, która wygląda trochę jak z baśni albo jakiegoś Disneya i której opis mnie niesamowicie zaciekawił. Grow – Song of the Evertree to gra, która zaciekawiła mnie z opisu, ale i z trailera. Ogromnie zaciekawiło mnie pierwsze zdanie opisu, a jest to: wyhoduj własne światy i pielęgnuj głęboką więź z jego mieszkańcami. Motyw tworzenia światów, czy rozbudowa miast, czy wiosek to coś, co niesamowicie uwielbiam, więc z chęcią sobie ten tytuł ogarnąłem. Czy dostałem to, co oczekiwałem lub chciałem? Niestety nie do końca, ale i tak było przyjemnie. O czym w ogóle jest ta gra? A zatem, jesteśmy sobie alchemikiem, dziewczyną lub chłopakiem, w zależności kogo sobie stworzymy, i naszym zadaniem jest przede wszystkim uratować wieczne drzewo, które zostało zaatakowane lub też skażone. Naszym zadaniem jest je uratować poprzez szukanie fragmentów piosenki. Piosenki, która ma moc wypędzania dziwnego skażenia, sprawia, że rośliny szybciej rosną i ogólnie ma ogromną moc ta pieśń. My jako alchemik przede wszystkim tworzymy nasiona, które potem wyrastają w niewielkie tereny. I to jest ta część, która mnie zawiodła. W opisie jest tworzenie światów, a tu natomiast mamy po zasianiu rejon, który musimy oczyścić, posadzić drzewa, zadbać o niego i z czasem pojawiają się nawet zwierzęta. Nie jest on duży, przez co nazywanie to światem jest według mnie dużą przesadą. To jest największa rzecz, która mnie zawiodła, bo jednak spodziewałem się czegoś większego, a to jest niewielki rejon, w którym faktycznie jest flora, możemy zbierać różne rzeczy, czasem są jaskinie z tajemnicami lub zwierzęta, z którymi możemy się pobawić. Prócz dbania o nasze światy, które tworzymy w kotle za pomocą różnych składników, naszym zadaniem jest też odbudowa wiosek pod samym drzewem. Budujemy jakąś karczmę, piekarnię, sklep z kwiatami, a co najważniejsze, budynek, do którego przylatują balony z ludźmi albo sterowce. Musimy zadbać o domy dla nich, o pracę, o dekoracje i wiele innych rzeczy, więc gra nie opiera się wyłącznie na tworzeniu światów, ale też o sprawienie, by przybywało tu ludzi. Warto wspomnieć, że niegdyś byli tu ludzie, ale wiele rzeczy się popsuło i musieli opuścić to miejsce przez to cholerne skażenie. A my jako bohater tej historii nie przejmujemy się tym i próbujemy wyleczyć drzewo, sprowadzić z powrotem ludzi i dodatkowo na gałęziach drzew posadzić nasiona. Jest tu też trochę do eksplorowania, oprócz rejonu pod drzewem, gdzie są różnorakie znajdźki czy sekrety, jest szansa, że na danym świecie, który stworzymy, będą jaskinie, w których będą jakieś skarby. Sporo ogólnie tu też różnorakich zagadek, więc trzeba momentami użyć myślenia, a zagadka czy moment, którego szczerze nie cierpię, to pieprzony labirynt. Nienawidzę kurwa labiryntów. Ogólnie zarazem jest tu sporo do robienia, a zarazem trochę mi mało. Dlaczego? A zatem, jeśli chodzi o te światy, to mamy tu naprawdę sporo składników i tworzenie światów jest naprawdę fajne, bo możemy połączyć do 5 składników i mogą nam wyjść różnorakie światy, od zwykłych terenów leśnych, po jakieś abstrakcyjne, gdzie drzewa i krzaki mają ruszające się i mrugające oczy. Także dziwne. Po ich zasadzeniu musimy przez parę dni dbać o ich rozwój, czyli oczyszczanie ze skażenia, zasadzanie roślin, leczenie zwierząt itp. Także trzeba o te światy dbać. Niestety na dłuższą metę może to być nudne i może kogoś znużyć, więc pod tym względem brakuje może większej różnorodności. Budowanie wiosek to też całkiem fajna sprawa i do różnorakich budynków możemy wchodzić, jak domy mieszkańców, karczmy, łaźnie, piekarnie itp. Robimy też zadania dla mieszkańców, które polegają najczęściej na zebraniu jakichś składników z któregoś z naszych światów, więc zadania nie są jakoś specjalnie trudne. Teren pod drzewem jest podzielony na kilka rejonów i każdy rejon wioska ma ograniczoną strefę do budowania, więc wszystkiego nie jesteśmy w stanie pomieścić, a z każdego rejonu wioski dostajemy walutę, którą potem możemy wydać na rozbudowę czy kupienie czegoś. Czy coś bym tu rozwinął? Myślę, że tu jest spoko, bo żeby zadowolić mieszkańców, to trzeba też jakieś konkretne zadania wykonać, jak dać im wymarzoną pracę, czy udekorować miasto. Zagadki nie są jakoś specjalnie trudne w tej grze, więc wielce nie trzeba się wysilać, choć labirynt mnie zirytował, ale to już moja własna nienawiść do labiryntów, aniżeli minus gry.
gry. Zagadki są najczęściej, gdy wchodzimy do jaskiń czy miejsc, gdzie musimy odnaleźć fragment piosenki, która w całości ma uratować drzewo i przywrócić harmonię do tego miejsca. Ogólnie to gra jest naprawdę przyjemna. Nie jest to jakaś dynamiczna czy gra akcji, a jest to ten typ, gdzie możesz odpocząć, zrelaksować się, podlać kwiatki, rozbudować wioski czy światy, pobawić się z wirtualnymi zwierzakami, czy po prostu dobrze się bawić w tej jakże przyjemnej grze. Jedna z rzeczy, która mi się nie podobała, to ograniczenie czasowe. W sensie na gałęziach drzewa na swoich światach mogłeś być maksymalnie do rozpoczęcia się nocy, bo wtedy twój przyjaciel Smoczek zabierze cię pod twój dom i w nocy cię tam nie może być. Natomiast jeśli chodzisz sobie gdzieś po wiosce i minęło już północy, to wówczas automatycznie teleportujesz się do łóżka. Trochę to irytuje, kiedy ktoś chce poświęcić dzień czy noc w grze i nagle cię wywala do łóżka. Okej, czas chyba przejść do małego podsumowania. Technicznie. Nie przypomina mi się, bym napotkał jakieś problemy czy większe błędy. FPS-y stabilne, żadnych niewidzialnych ścian czy większych problemów, także technicznie jest bardzo dobrze, wręcz perfekcyjnie, żadnych błędów nie napotkałem. Audio. Muzyka mi się podobała, była klimatyczna, zwłaszcza melodia w menu głównym, także pod względem audio jest w porządku. Gameplay. Grało mi się naprawdę przyjemnie, naprawdę dobrze i mogłem sobie odpocząć i się zrelaksować. Jest to ten tytuł, po który się sięga, kiedy chce się odsapnąć od trudnych gier czy ciężkich, krwawych walk, więc do relaksu ta gra jest bardzo przyjemna i odpowiednia. Grafika. Podoba mi się taki baśniowy styl, naprawdę podoba mi się grafika i podoba mi się to, że jest tu też trochę elementów w tworzeniu postaci, jak włosy czy ubrania, a w trakcie gry odkrywamy jeszcze kolory włosów czy typ włosów, więc możemy swoją postać naprawdę fajnie stworzyć i wygląda ona naprawdę ładnie. Roślinność, zwierzęta, ludzie i inne rzeczy również wyglądają dość estetycznie, więc grafika jest bardzo przyjemna dla oka. Podsumowując, Grow Song of the Evertree jest to naprawdę przyjemna i miła gra, która ma do zaoferowania zrelaksowanie się, tworzenie rejonów, budowanie wiosek i myślę, że jeśli ktoś lubi taką rutynę, to przypadnie mu to do gustu i się wciągnie. Zwłaszcza jeśli lubi się eksperymentować z różnorakimi składnikami i tworzyć świat, usuwać jakiś, który się nie spodoba i zasiać kolejny. Po prostu próbować i próbować ponownie. Także gra mi się podobała, myślę, że po przecenie warto kupić. Do zobaczenia, cześć i czołem i życzę miłego grania. No hej, chciałbym Was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!